Namanda, Semba Lokuluma, Babele Semanda, Oshimini Kaba. When I love Tata, don't let it go. Fishagale Temsaba. Tombolo Aishi, Tombolo Pilaro, Tombolo Kayan Sulu, Bagamin Samanda, and the longer Tombolo Pilaro, my little Parame. I'm a good feeling goes. Well, Parama goes in Sulu. You know, Zoluma. Ilos le namanda mkhulu esabe Nkosi lekhanya ithunywa letingilosi esingafika ngafumana Nkosi kulona mjogo wena jaji lasezulwini kululu esabela Nkosi le namanda akamisa babe mande mwini ngilozo kulunga kulona mjogo babe sembula sambulo sakamoya ngilozo phila babe ubesibane ube ngilozi le awuphakamisa babe onke amathunde kumnyama besakwe ngilozo phakathi Ese Nkosi usatimbi ngasajani lonke lihlobo lemalungu akamisa amandla etithunywa akamisa ingilozi akamisa amandla akamisa babe impumelelo fike tidalwa tamoya akame Nkosi khanya bese bakude noma ngabe bekuthiwa Nkosi yemakhosi kunezinto letimini akamisa babe inhlanhla namandla ingilozi ethunywa nangulo mthombo babe besikwenze Nkosi fasting lephakamisa Nkosi Jonge tidalwa tamo bese tiyafika tiyafuma hey babe akanye Nkosi kube kuhle emtimbeni nasetithunyweni moya loyingcwele emaphupho besahlanyele kabamuhle akaba ke Nkosi yemakhosi uphakamise Nkosi yonke tidalwa tamoya kibe selifumana impilo Nkosi yekulunga themba lemathemba uwe wedwa Nkosi uyawuphakamisa kulona mthombo bese kuyaphindwa Nkosi yebo Nkosi yebo mlamleli yebo Nkulunkulu ena uphakamisa amandla Nkosi phakamisa amandla Nkosi phakamisa amandla enhlanhla impumelelo kumakhaya ukuthi Nkosi yafaka Leke babe inhlanhla leke babe inhlanhla thunywe nto phakamisa Nkosi phila uwe babe Bengilozi awulawula tonke timbi kaSathane phakamisa ukhakhe amathunzi Nkosi kwenza zonke abantu umole namandla nhlakanipho yakamoya wewethwa ke Nkosi leyawuphakamisa tingilozi bese tiyafuma akule Nkosi tonke tihibe temhlaba yebo siyakhulekela Nkosi sikhulekela amandla kamoya phakamisa Nkosi tidalwa namoya loyingcwele bese uyehla Nkosi ube umkhulu ayethe ngwenyama ayethe Nkosi abe bekunetikhale betimile endleleni yawukwehliswa Nkosi bona mthombo bese babephila abantu babakho Nkosi nabawuphuza bese bayaphila ehla Nkosi ube sibane ehla Nkosi ube inkulunkulu namandla bewukhatha onke amapinzo nenhlupheko ukukhathala kwemzimba akamisa babe tingilozi tonke bese tibakulunga ehla babe ilowe livangeli Nkosi nawehlela Nkosi kulena ndzaba umlilo wetithunywa timbi kaSathane vulani inhlanhla nivule amandla Nkosi phakamise tithunywa tebantu abatawuphuza lo mthombo bese bathola kuphila egameni likaJesu amen.